Šundo mapa par e khameski struktura. Kaj inke či phirdas manuš, av amenca rodas opre le planeti taj e šonuta ande khameski struktura. Kruja dikhas maškar le planeti. Gata san. Žas. Pandž, štar, trin, duj, jekh, zero. Gres i Europa, e Jupiteresko šonut, Jupiter sistema. Devlesa, me sim e Melinda. Me pale o Boras sim. Ame sikavasa andre tumenge le neve thana, kaj žas ake thane. Aba karing i Europa sam. Duripe katar o kham 800 miliovura kilometar. Kana tele dikhas, sa amalas e čereski truppura. So dikhas kate, Melinda? Fimlalo šonut, anda o kham so tatjarel o šonut. 70% pale sikavel ande planeta. Lesko truppo 50 miliovo beršengo si, numa cer amala gjimata kerde krateri. Amare šonutesko truppo 3000, 4000 miliovura berša sikavel. Baripe. Na but diferenciasa si, maj cino sar amaro šonutesko. Le trupposki materia pharavkerdo zurales pahundo pa i paho. Tela o paho. Londo pai vaj ocean, savo kasavoj sar o pahundo horezo. O Jupiter kaj paše si taj e pašutne bare šonuta pe Europako truppo pharimata keren. Antral pale baro tatjipe del. Le trajoske formi. Po truppo. Haj kam naj trajo. Tela o truppo ando ocean, naj pinžardo trajo. E Europa šonut pala jekh Feniciake cini krajaskinja jas o nav, Europe. Anda lako šukaripe kamel vi o Zeus, kon jekh grekickano baro del sas. O Zeus sar jekh somnakuno guruv sikavgjol angal e Europe, taj čorel la. Maj palal ande Kreta trajin. Ketji vrema trubuj hoj e radiovoski sirma pala i phuv pirdal te resel pe Europa. 44 minuti. Sosko gundž si les? Pahutno mineralno pai tela o ocean. Londo. Fuj. Paša kaj o Jupiter e khamesko udud zuralesko ovlo si, ande kadi kadala lumi, save krujal o Jupiter phiren zurale šudrej. E Europa šonut avrutni rig phaipo si. Atmosfera naj. Antral temperatura si, so tela o vizio si pai bijavdo ašal lestar. Kana o pašutno Jupiter taj o pašutni bare šonuta bare zoresa cirden karing pende le Europa, po zuralo pahoski korca bangimata taj nasulipe kerel. Kana aba o paho phagjol, jekh pharipe kergjol po vizio. Paša le pharipe loi materia šaj šorgjol opre. Pe Europako vizio duj teritorija dikhas. Kasave pahutne bare riga, kaj but ududale pharimata si, taj e tunjarika jonžipe teritori. Kadala riga kade arakhagjon, ke tela šangjon e ududale pahuri, dore cerra vi bijaven taj phangjon. Pe kadala teritori na pharipe dikhas, numa pahunde tabli taj pahunde hurdimata. Katar žanas ke sode beršengo si e čeresko truppo? So maj cerra krater si opra, šaj phenas ke katji ternjipe sikavel. Pe Europa numa cerra, terne kratera si. So si diferencia maškar e astrosonda taj maškar o astrobero? E astrosonda pe žantrikane butji kerde, taj te keren lesa fotografii, sar automata, vaj sar jekh vurdon so sa šaj phires. Ando astrobero vi manuša šaj pešen. Ande Europa inke na phirďas astrobero, de astrosonda ova. Kamen hoj ande Europa te bišaven jekh roboto, savo perda šaj žalas po paho, taj pe kaver rig kerelas žantrikani buťi, pale šonuteski pajali luma. Kaj o Antarktis ando paho abazumavde kasave robotura te keren buťi. Katar žanas hoj soske si o trupo ande Europa? E Europa dosta dur si katar e phuv, taj či žannas fotografija te keren. Anda kadi astrosonda bišavas kothe. Kon den e anava e truposke formenge? Jekh maškarthemutni komisija, kaj kasave manuše keren buťi, save le čerhaja taj le planeti roden. Le anava butivar katar o mitologija ki historija arakhaďon, save karinge Europe phandaďon. So pecisavelas atunči te paruvenas a phuva ko šonut pe Europa ko šonut? Po če rig kodo dikhasas, ke maj na kasavo baro šonut avelas amen, de butivar maj ududalo. Pe kodi rig, kaj udud perel, gazo kerďolas anda o paho. Kade vi atmosfera taj vi nuvera kerďonas, taj dore vi jiv perelas. Aba dosta but atmosfera te avelas, o paho pe ududale rig bijavelas, de pe tuňariko rig paleš paholas. Akana keťisas o programo, malaďuvas ando ňevo angladenipo Devlesa. Paše taj o Jupiter cirdel o magneši. Maj but kamen te žanen pale čeresko trupo, atunči roden opre po interneto. Iskrinen http://mapilesavorenge.wordpress.com. Kate šaj rakhen ek hurdikani mapa. Aven amenca aver gata kana ame pe ek aver čeresko trupo žas ande kamenski struktura. Devlesa. Devlesa. Kerďijas ande angluňi univerzitetako radiovo pe Budapešta.